chcę, ale ja nie chcę brudnego jedzenia. Największym problemem są bułki, których nie można umyć. A ma Pani jakieś rozwiązanie tego problemu? Myślę, że coś mam. A mianowicie? O, ta maszyna, którą przynosił kurier. To Pan zamawiał? Tak. Tylko nie jestem pewien, po co to komu. Po co to komu? Mianowicie ja nie chcę jeść brudnych bułek. A ta maszyna ma je podawać bezludnie brudnych bułek, które ja zjem. Czy to tutaj dopiero dziwną maszynę? A gdzie takie rzeczy to tylko u profesora O? Chodź, to tutaj. Jej, ile tu osób! Czy to takie wielkie wydarzenie? Nawet nie wiesz, jak profesor O znalazł rozwiązanie brudnych bułek, których nie umyjesz przed jedzeniem. I co z tym można zrobić? Znalazłam ten oto automat do podawania bułek. Proszę wybrać liczbę i rodzaj, a automat sam ci poda. Chętnie spróbuję. Widocznie coś się popsuło. Zaraz mechanizm. Dzień dobry. Nazywam się profesor O i ostatnio zamówiłam u Was automat, który nie działa. Tak. Dobrze. Nie. Zaraz przyjdą specjaliści. Opowiada nam Pan takie straszne rzeczy, a może pokazałby nam Pan jakiś dowód? Tak, tutaj są... dalej. Ups. Tutaj są wykresy, które... Coś się nie chce przełączyć. Dalej. Okej, już. Tu są wykresy, które są narysowane na podstawie tego, co nasi agenci zaobserwowali w sklepach. To każdy z naszej drużyny stał w sklepie i zapisywał, w jaki sposób ludzie biorą bułki. Żółty kolor to osoby biorące bułki gołą ręką, czerwone osoby biorące i odkładające bułki, zielone bardzo małe, niestety tylko tyle wzięło w woreczku, a czarne to przypadki ekstremalne. Sytuacje ekstremalne, które nas spotkały, to takie: pani, której spadła bułka na podłogę, odłożyła ją z powrotem na regał. Osoba podczas wybierania bułek kichnęła na nie. Konsument dotknął bułkę nosem i odłożył ją z powrotem na regał. Klient polizał palec u ręki, którą później wybierał bułki. Czy wiedzieliście o tym? Nie. Nie wiedziałam, że tyle osób bierze bułki gołymi rękami. Dobry? Pan nas wzywał? Tak, to jest ten profesor. O. A to co, czy to mamy naprawić? Tak. Aha, drobna usterka. Brudnego jedzenia. Największym problemem są bułki, których nie można umyć. A ma Pani jakieś rozwiązanie tego problemu? Myślę, że coś mam. A mianowicie? O, ta maszyna, którą przynosił kurier. To Pan zamawiał? Tak. Tylko nie jestem pewien, po co to komu. Po co to komu? Mianowicie ja nie chcę jeść brudnych bułek. A ta maszyna ma je podawać bezludnie brudnych bułek, które ja zjem. Czy to tutaj dopiero dziwną maszynę? A gdzie takie rzeczy to tylko u profesora O? Chodź, to tutaj. Jej, ile tu osób! Czy to takie wielkie wydarzenie? Nawet nie wiesz, jak profesor O znalazł rozwiązanie brudnych bułek, których nie umyjesz przed jedzeniem. I co z tym można zrobić? Znalazłam ten oto automat do podawania bułek. Proszę wybrać liczbę i rodzaj, a automat sam ci poda. Chętnie spróbuję. Widocznie coś się popsuło. Zaraz mechanizm. Dzień dobry. Nazywam się profesor O i ostatnio zamówiłam u Was automat, który nie działa. Tak. Dobrze. Nie. Zaraz przyjdą specjaliści. Opowiada nam Pan takie straszne rzeczy, a może pokazałby nam Pan jakiś dowód? Tak, tutaj są... dalej. Ups. Tutaj są wykresy, które... Coś się nie chce przełączyć. Dalej. Okej, już. Tu są wykresy, które są narysowane na podstawie tego, co nasi agenci zaobserwowali w sklepach. To każdy z naszej drużyny stał
i zapisywał, w jaki sposób ludzie biorą bułki. Żółty kolor to osoby biorące bułki gołą ręką, czerwone osoby biorące i odkładające bułki, zielone bardzo małe, niestety tylko tyle wzięło w woreczku, a czarne to przypadki ekstremalne. Sytuacje ekstremalne, które nas spotkały, to takie: pani, której spadła bułka na podłogę, odłożyła ją z powrotem na regał. Osoba podczas wybierania bułek kichnęła na nie. Konsument dotknął bułkę nosem i odłożył ją z powrotem na regał. Klient polizał palec u ręki, którą później wybierał bułki. Czy wiedzieliście o tym? Nie. Nie wiedziałam, że tyle osób bierze bułki gołymi rękami. Zdry? Pan nazywał? Tak, to jest ten profesor. A to co, czy to mamy naprawić? Tak. Aha, drobna ustępka. Podaj mi skrzynkę. Proszę, to powinno nam zająć kilka minut. Czy teraz mogę spróbować? Dobrze. A wie pan, jakie są wymogi przygotowania żywności? Tak, tutaj mam wywiad z sanepidu, który przeprowadzili nasi agenci. Też sami robiliśmy wywiad z sanepidu i dowiedzieliśmy się bardzo dużo rzeczy o sprzedawaniu żywności. A i to według Pana rozwiąże nasz problem? Tak. To dziękujemy za udzielenie informacji. Koniec. Pokończy się.